Цӕгат Ирыстоны ӕппӕтуӕрӕсеон хӕрзаудӕн акци «Зӕрдӕйы-зӕрдӕмӕ-йы фӕлгӕты бирӕсывӕллонджын бинонтӕн балӕвар кодтой стурвос. Проект ӕххӕст кӕны бирӕсывӕллонджын бинонты ӕхсӕнад. Авд азы ӕмгъуыдмӕ акци хӕстгӕнгӕйӕ байуӕрстой стурвосы 300 стурӕй фылдӕр. Мадзаларазджытӕ раздӕр сбӕрӕг кӕнынц бинонты уавӕр. Ӕхсызгон лӕвар чи райста, уыдоны хсӕн Хаматы бирӕсывӕллонджын бинонтӕ дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Хаматы бинонты хъуг рагӕй хъуыди, фӕлӕ йӕ балхӕнын сӕ къух нӕ амыдта. Уый тыххӕй сын ацы лӕвар уӕлдай ӕхсызгон у. Вадим ӕмӕ Светланӕ хъомыл кӕнынц фондз сывӕллоны. Сӕ кӕстӕрыл цӕуы аст азы, хистӕрыл та нудӕс азы. Мады уӕхсчытыл хӕдзары куыстытӕ ӕмӕ цоты хъомыл кӕнынад. Фыд та таксийы кусгӕйӕ цы ӕхца самал кӕны, уыдон цӕрыны фаг дӕр тыххӕй свӕййынц. Фӕндыд ын рагӕй дӕр хъуг бакӕнын ам ӕмӕ нын ну, нӕ къухтӕ нӕ хӕцыди, нӕ бон нӕ уыди балхӕнын. Хъӕуы цӕргӕйӕ хӕдзары хъуг бинонты фсадӕг у, зӕгъы Светланӕ. Сылгоймаджы цинӕн кӕрон нал и. Ныр-иу йӕ бинонтӕн йӕхӕдӕг скӕндзӕн цыхт, кас, нӕлхӕ, уӕдӕ ногдыгъд ӕхсыр дӕр сабитӕн пайда у. Гъог бакӕндзиан бунати устур бийнонтӕй ан, доцциан, ӕхсирси кӕндзиан, цихт кӕндзиан. Хъӕбӕр имӕ фенгъӕл кастан, нӕ бон ӕй балхӕнун ӕй. Устур бийнонтӕй ан, косгӕ некӕми кӕнун. Ахӕм зӕрдиаг лӕвар бинонтӕн скодтой бирӕсывӕллонджын бинонты ӕхсӕнад ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт. Ӕмӕ Хаматы бинонтӕ иунӕг не сты. Социалон проект «Зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ-йы фӕлгӕты хъуццытӕ балӕвар кодтой фондз бирӕсывӕллонджын бинонтӕн Ӕрӕфы, Рахизфарсы, Алагиры ӕмӕ Дыгуры районтӕй. Рагӕй косӕн берӕ сувӕллонгин бийнонти хӕццӕ, ма сӕмӕ арӕх фӕццӕуӕн, ба сӕ бӕрӕг кӕнӕн, чи уавӕрти цӕрунцӕ, цӕмӕй гъӕуагӕ нцӕ. Арфӕ кӕнӕн Юлия Серыхӕн, Георгий Белоцерковскийӕн, Дмитрий Прончатовӕн, уой туххӕй ма хеуони рӕуаги ачи бон мах балхӕдтан гъочитӕ. Бирӕсывӕллонджын бинонтӕн хӕрзгӕнджытӕ рагӕй ӕххуыс кӕнынц. Проекты хӕст кӕнын райдыдтой авд азы размӕ. Уӕдӕй нырмӕ балӕвар кодтой ӕртӕсӕдӕйӕ фылдӕр стуры. Ныр дӕр мадзаларазджытӕ Фарныхъӕуы фермӕйы равзӕрстой фосӕн сӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕрты. Иууылдӕр сты ӕхсыры мыггагӕй. Фермер Кокуаты Сослан та сын бӕстонӕй бацамыдта, раст сӕм куыд хъӕуы зилын, уый. В случае чего надо, естественно, и от клеща купать, и ухаживать, естественно. Хӕрзаудӕн акцийы сӕйраг хъуыды цымыдисаг у. Хъуццытӕн фыццаг цы родтӕ фӕзыны, уыдон сӕ хицӕуттӕ балӕвар кӕнынц ӕндӕр бирӕсывӕллонджын бинонтӕн. Куы сӕ схӕссынц, уӕд уыцы фӕлтӕрддзинад бафӕзмынынц. Афтӕмӕй хорз хъуыддӕгтӕн кӕрон скӕнӕн нӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.